Yie mbuo ih ndorm aengx cuotv jauv mingh ndiev I^saa^laa^en. Mbuo jiex Yesu an nangh zipv. Yie gan jienv daaih mangc dongh yie mbuo jiez gorn mingh. Yie mbuo bieqc freeway loh. Mingh naaiv gan jienv mingh mangc oc. Gan jienv mingh mangc oc. Domh jauv ih zanc. Yietc domh jauv daaih lorqc, yietc jienv mingh lorqc. Naaiv zangx camv ga'naaiv ov, zangx yangh jauv jiex gu'nguaaic ov, mbuo mangc ga'naaiv. Ov, ninh mbuo gengh zoux jienv geh jienv zangx jiex ndau loh, mv maaih janx geh baac. Nor yie mbuo mv baac maaih camv dauh nyei mingh biei norm cie. Maaih norm juqv dauh, maaih norm biei dauh, maaih norm buo dauh, maaih norm i dauh. Liuz bun duqv nqoi daaih nyei. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo mingh lorqc, tengx jienv yietc zungv baengh orn nyei. Mbuo taux cuotv jauv go deix lorqc. Nqa'haav bun deix wuov, maaih deix yiem nqa'haav. Deix dauh yaac liuz cie dauh, liuz cie dauh jiem, jiem caux nyaanh. Norm jiem caux hinv mingh ndaangc deix norm. Mbuo janx nyei laih ndeic daaih loh. Janx nyei biouv, maaih biouv, ndiangx, maaih ndiangx. Ipv jauv lorqc. Ninh mbuo nyei company, company zoux miev nyei. Mangc gaax nyungc biouv ninh mbuo biouv junh faix nyei lo buoz-ndoqv hnangv wuov. Jangv nyei heuc pistachio nyungc naaiv, almond wuov. Yie mbuo yiem California naaiv, yiem wuov ziangx wuov mbu'ndongx jangx wuov. Faaux jiex yaac go, njiec ndiev yaac go. Yie mbuo yiem naaiv yiem ziangx wuov mbu'ndongx. Liuz mingh haaix bung yaac go nyei, mv baac yie mbuo yiem ziangx naaiv mbu'ndongx wuov. Youh yaac jaaix gauh loh, zanc youh yaac jaaix haic loh. Norm ninh mbuo aengx zoux jienv naaiv, zoux nyungc company benx nyungc lomc, cie laanh daaih lorqc. Ziux diqv dien ndaamv-jauv ziux dien bun mangc liuz, zuov liuz dangh yie taux ndiev daaih ziux gan jienv daaih mangc oc. Company huaav nor gorngv mangc gaax. Lamh taux loh, mingh gau lamh taux maaih 10 lengh norm dongc beiv, 17 feet norm dongc beiv sai taux. Cuotv mv diuh jauv hnangv, mv gaengh taux lorqc, maaih Naaiv daaih maaih 20 norm dongc wuov lorqc. 20 leiz jauv nyei dorngx. Zuangx a'ngunc biouv nyei longc. Nzaanx jienv dongh jauv daaih juov ziangx juov diuh jauv oc. Naaiv ninh mbuo nyei company zoux nyungc mbei, mbuo hiuv duqv naaiv hlo gauh lorqc mangc gaax. Gaax deix miev nzueic gorx hnangv mbiauh nor mangc gaax. Duqv janx heuc mbiauh witv wuov saah. Gaax janx zuangx ga'naaiv, zuangx duqv zoux duqv yaauc gorx, zuangx daaih zoux ziangx faaux louc faaux gu'nguaaic, zoux duqv nzueic dingc naaiv. O, mangc gaax company mangc gaax, hlo dingc loh mangc gaax norm yaac yiem fatv nyei jauv-hlen mangc gaax zoux duqv hlo dingc nzueic dingc aqv gengh se. Mangc gaax naaiv jauv mangc gaax, lamh taux cuotv loh. Yie kangx. 198. Cuotv daaih lorh, cuotv daaih bieqc naaic 98 nor, zeiz lorh, 198 diuh jauv. Sipv cuotv daaih lorh. Taux Visalia daaih. Right, right. Janx zorc jauv don nzoih ga'naaiv siqv nzengc. Yie mbuo daaih taux loh, daaih taux naaiv daaih loh mangc gaax. Yie mbuo ndiev zoux gong nyei dorngx mbenc dieh dangx yiem wuov ndiev. Haih ganh nyei. Da'wuonh fei fin-saeng dongh naaiv aqv. Wuonh fei dongh naaiv, wuonh fei fin-saeng dongh dauh. Laengz zingh ninh mbuo mbenc Yesu faaux nangh zipv. Laengz zingh ninh mbuo mbenc heuc yie mbuo daaih caux jienv houc. Dauh yaac nyei gorx, ninh yaac zoux gong kouv gauh lorqc naaiv. Gorngv nziaauc zoux gong kouv dingc, laengz zingh. Naaiv nyauv gorngv mbuo lorqc. Mangc gaax ninh mbuo naaiv hoqc, naaiv zoux nyungc yaac mv bei mv hiuv nyei. Yie mangc ninh mbuo hoqc jienv mingh yangh jauv. X hoqc. Mbuo daaih hnangv nor. Nor duqv haiv. Hnangv nor, hnangv nor. Mangc jienv ninh mbuo mangc gaax. Ninh mbuo Yietv faaux, yietv njiec, zaaux cuotv. Ninh mbuo zoux zoux exercise hoqc jienv aqv. Tiux hlaang. Ninh mbuo hoqc tiux hlaang loh mv nzunc. Sin mborqc hnangv. Liuz gorngv zoux sin mborqc hnangv, mbuo gox naaic mbuo mv haih tiux duqv naaic mbuo hnangv nor, hnangv nor cuotv. Ziepc nzunc. Mv baac hnangv gorngv mbuo haih nor, you go like this. Zoux duqv zaux mun hengx hengx hnangv nor. Yietc jieqv, i jieqv. Yietc, i, buo, zei, biaa, juqv, siec, yietc, juov, ziepc. Yay! Dongh, dongh, dongh. Geix, geix. Zoux ziangx aqv. Ziangx wuov lomh nzoih ninh mbuo duqv wuov คะแนน loh, ninh mbuo duqv wuov zingh nyeic aqv. Ninh mingh zorqv zingh nyeic nzunc ninh mbuo. Yietc baan ziangx mi'aqv, zorqv zingh nyeic mi'aqv deix. Naaiv I Fongc, Leiz I Fongc. Ninh mbuo duqv daaih naaiv buangh ninh mbuo yiem naaiv, yiem naaiv nziaauc. Liuz ih hnoi ninh mbuo zoux wuov Yesu panh nangh zipv yiem naaiv Visalia nyei jiu-baang. Laengz zingh oc, Fongc, laengz zingh. Ih zanc m'sieqv dorn zoux. Haiz mbuo gorngv cuotv qaqv wuov. Mbuo hoqc cuotv qaqv. Haaix dauh fun nyaam njaaux jienv ninh mbuo. Njaaux nyei lorh, ninh mbuo hoqc, ninh mbuo haih zoux duqv hnangv nor daaih yaac gorngv bun mienh zoux jienv hnangv nor yaac gorngv. Yietc kang jiex liuz yietc kang. Okay, come on, the next one, jump rope. I only have two jump rope. You cannot jump because you have high sandal. Yeah. Yeah. Babe, I don't want you to fall, so if you can't, you just put like this. Yie mbuo Sux Miangh mbuo taux daaih wuov, yie mbuo yaac taux daaih. Baengh orn nyei, baengh orn nyei, naaiv nyei meix nyei, Sux Nauz. Mangc gaax ninh mbuo tiux jienv hnangv nor gaax. Hoqc ziangx lomh deix, guanh ziangx mi'aqv. Good job, good job. Yie taux daaih loh. Laengz zingh, laengz zingh. Nziouv nyei. Mbuo doic nyei, maaih deix naaiv. Buangh liuz hnoi buangh aqv, laengz zingh. Mangc nduov baeng hlang, baeng jaax, baeng hlang baeng jaax hnangv nor. Yietc bung biaa dauh nor. Bung biaa dauh naaiv. Yietc bung biaa dauh. Jiez gorn loh, jiez gorn loh, biaa dauh, yietc bung biaa, i, buo. Ih qaqv ov, ga'deix ga'deix. Mangc gaax bung, mangc gaax. Haaix bung liuz. Bung bung sueih mi'aqv. Haaix bung hingh mi'aqv, haaix deix. Haaix guanh hingh mi'aqv. Gengh, gengh, gengh. Deix maaih buo dauh, biei dauh. Yietc bung buo dauh. Just put it, Nanjing, the first one. Come on. Come on, ready? Stop, mbuo. Ready? Buo. Go. Haaix bung hingh mi'aqv loh. Really? Nathan and Eli? Okay, you can. Haaix bung hingh mi'aqv.